2, 3, cric, crac. Savez-vous pourquoi les roses portent des épines? Oh, c'était il y a bien longtemps dans le temps. Ce matin-là, le soleil de son œil rond et jaune a subitement brillé plus fort quand il est tombé sur la rose. Waouh! Quel est donc ce bouton si gracile qui ne s'ouvre qu'à force de caresses? Il faut dire qu'à l'époque, la rose n'avait pas encore d'épines et toute lisse, elle se livrait joyeuse aux caresses du soleil. Et plus le soleil la caressait, plus elle émanait un parfum puissant et doux. C'était sa façon à elle de lui dire son amour. Oui, mais voilà, la rose est orgueilleuse et elle voulait garder le soleil pour elle toute seule. Elle poussait même la coquetterie jusqu'à se laisser dépérir dès que le soleil détournait ses yeux de ses fragiles pétales. Le soleil, lui, il était ensorcelé par la rose et toute la journée, le nez au vent, il cherchait les effluves de la rose. La petite rose était très flattée. Elle rougit légèrement, et de rose qu'elle était, elle devint toute rouge. Ce qui était le comble pour une rose. Une rose, c'était rose. Ça souleva un véritable tollé parmi ses consoeurs. Il y en a certaines qui ont blanchi de jalousie, d'autres qui ont jauni de rage, d'autres encore qui sont devenues rouges de colère. Sans compter les autres fleurs qui empestèlent l'air de leurs propos. Les pâquerettes et les marguerites qui s'efforçaient de ressembler au soleil pour lui plaire, la traitaient d'allumeuse, de dragueuse. Les fuchsias dodelinaient de la tête et cancanaient par en dessous. Les gueules de loup voraces faisaient la chasse à toutes les roses. L'œillet, lui, pas fou, il en profitait pour faire de l'œil au soleil. Le lys, plus fier que jamais, faisait semblant d'être au-dessus de tout cela. Mais le soleil, lui, il était tombé fou amoureux de la rose. Oh ben c'est bien simple, il faisait ni plus ni moins une infidélité à Dame Lune. À la décharge du soleil, il faut dire que Dame Lune se faisait plutôt rare. Le soleil a rendez-vous avec la lune, mais la lune n'est pas là et le soleil attend. Tandis que la rose, elle, tous les matins, dès que le soleil pointait son nez, elle bâillait pour ouvrir son cœur au soleil. Et le soleil était tellement ému qu'il en oubliait même d'éclairer le reste de la terre. La nature commença à s'inquiéter, se demandait ce qui se passait, et elle chargea les nuages de se charger de l'affaire. C'est un gros cumulonimbus qui a pris les affaires en main. Et s'est amusé à passer, puis repasser, devant le soleil, au moment où la rose bâillait. Et il s'amusait tellement que les autres nuages sont venus avec lui. Et il passait, et repassait, et en même temps il disait « Le soleil est amoureux, le soleil est amoureux, le soleil est amoureux. » Ils en pleuraient de rire et riaient tellement que la pluie s'est abattue avec fracas sur la petite rose. Et la pauvrette en était toute défraîchie, ses pétales pendaient lamentablement. Il s'est dit, mais c'est pas possible. Même la pluie, ma plus fervente nourrice qui m'a nourrie, est devenue une véritable furie. Et c'est vrai que chaque goutte d'eau tombait comme une averse de reproches. Ma fille, ton orgueil te perdra. La rose ne voulait rien entendre. Et de rouge qu'elle était, elle est devenue rouge brique. Elle se mettait en colère contre les nuages, mais elle restait marron. À leur corps défendant, le soleil et la rose étaient bel et bien séparés. Alors le soleil a décidé d'aller voir son meilleur ami, le vent. En dépit de quelques bourrasques où le vent hurlait et le soleil s'assombrissait, il s'entendait à merveille. Le soleil lui dit « Écoute le vent, c'est vrai, je suis tombé amoureux de la rose, mais depuis quelque temps, on cherche à me la cacher, je t'en prie, aide-moi. » Le vent n'entendait pas de cette oreille. Il a essayé de raisonner le soleil. « Écoute mon ami, le soleil, il faut que je te dise... » Fais attention, tu es en train de t'enticher de la plus orgueilleuse des créatures. Tu risques bien d'y laisser tes rayons. Le soleil furieux bouda son ami. Il se retira tout seul au zénith. Et de là, il dit, puisque c'est ainsi, je m'en vais mourir de chagrin. Et vous mourrez tous avec moi. Aïe, aïe, aïe. Le soleil était en train d'imploser de rage et d'impuissance. Il devenait une véritable menace pour tout l'univers. Alors la nature s'est rassemblée. Pas au zénith, mais à l'équateur. Il y avait là les plantes, les bêtes, les pierres, les animaux. Tout le monde était là. Tout le monde pleurait, criait, hélas, qu'est-ce qui va nous arriver? C'est la fin du monde. Quand soudain,
Au milieu du brouhaha, on entendit une voix douce et grave. C'était la terre, pleine de sagesse, qui connaissait bien la nature des choses, qui en avait nourri plus d'un, et qui a dit « Allons, calmez-vous, tout un chacun est libre d'aimer qui veut, même si c'est la plus grande des folies. Laissez-le à leurs amours, faites confiance à la vie. » À main levée, on a décidé que c'était au vent et à la pluie de reprendre les choses en main. Au vent de chasser les nuages et les commérages, et à la pluie de requinquer la fleur des Cathy. Le vent était un peu bougon et dans un soupir, il a chassé les nuages qui ont eu très peur et qui sont partis tout là-bas dans le nord pour attendre des temps meilleurs. La pluie, qui avait eu le cœur brisé par cette histoire, a mis tout son amour et elle a redonné les couleurs à la rose. Alors enfin, le soleil et la rose ont pu se retrouver. Dans sa hâte, le soleil a dardé tous ses rayons sur la rose. Ils sont tombés dans les bras l'un de l'autre et... Erreur fatale! La petite rose s'est embrasée dans les bras du soleil et s'est transformée en cendre. Paraît-il que le soleil était tellement triste qu'il s'est éclipsé longtemps pour pleurer tout son soûl. Et c'est depuis cette aventure, mesdames et messieurs, que les roses portent des épines. Et c'est pour dire au soleil « Attention soleil, point trop de caresses ou tu vas me brûler vive !» Mais le soleil, lui, n'a jamais oublié son premier amour. Il s'embrasse toujours pour elle, et la preuve en est. Chaque soir, quand il se couche, il passe par toutes les couleurs de la rose, en hommage pour elle. Et crac, l'histoire est terminée.